Ok, Baldvin, núna erum við báðir búin að taka sama viðtalið við Helgu Völu og ég er að vera við kynna kom smá seint að horfa á þig og því ég var að borða en ég sá alveg eitthvað. Það sem mér fannst sko svolítið skemmtilegt það sem hún var að tala var bara svona lána og vexti einhvern veginn, hvað það myndi breytast ef við myndum ganga inn í Evrópusambandið. Hvað er stærsta vandamál á Íslandi í dag sem þú heldur að aðild að ESB myndi leysa? Ég held að þetta sé stórt hagsmunamál fyrir allan almenning á Íslandi, sérstaklega þegar kemur að kostnaði við að koma sér þaki yfir höfuðið. Vaxtakostnaður er gríðarlegur, hann er umtalsvert hærri heldur en í öllum öðrum löndum og það er ekki hægt að réttlæta það bara með háum launum. Það húsnæðiskerfi sem við erum með hér, það bara, ég meina, það hrista allir hausinn yfir því hvernig við erum að borga húsnæðið okkar 4 sinnum yfir ævina, á meðan að aðrir eru ekki með það, bara þetta litla atriði að losa okkur úr þessum hlekkjum vaxta og mjög svo rokkandi gjaldmiðils. Ég held að það sé í mínum huga stærsta verkefnið og mikilvægasta. Af hverju eru þið svona vissum að það í gangi í Evrópusambandið muni leiða til lægri verðbólgu, lægri vaxta? Ég meina, er þetta fast í hendi eða er þetta bara draumsýn? Nei, við erum með fordæmin fyrir framan okkur og það hefur sýnt sig að þetta er það sem gerist. Í byrjun þá er það Evrópski Seðlabankinn, ef að svo fer að þetta verði raunin og að sótt verði þetta, þá er það Evrópski Seðlabankinn sem að byrjar á því að koma og aðstoða ríkin við að ná þessum stöðuleika sem er mikilvægur. Ástæðan fyrir því að við þurfum að vera í þessu umhverfi, þessu rokkandi umhverfi er meðal annars af því að sko Seðlabankinn þarf að halda í mjög mikinn gjaldeyrisforða til þess að verja krónuna og það er alltaf, við erum alltaf í því að verja þessa krónu sem hún er svo smá og er ekki tengd við neitt og það eru þetta vandamálið. En það er líka þetta er lítið hagkerfi og við erum ofta bregðast við utan að komandi sveiflum sem við þyrftum að gera hvað sem það er COVID eða Grindavík eða hvað það er. Ég meina, við þyrftum einhver síður að þessi dæmi af því að ef að við fengum auðvitað mikið stuðning frá Evrópu í COVID að þá vorum við tekin inn þegar kom að því að vera í forgangi varðandi bóluefni og þess aftar og fengum einhvern veginn að teika Evrópusambandið þó við værum ekki þarna inni nema bara aðilar EES og fyrir það er ég mjög þakklátt. Þegar þú talar aðra eins og til dæmis Grindavík að þá er líka kerfi í Evrópusambandinu að ef að er að ræða svona mikla náttúruhamfarir eins og við lendum í og er ekki víst hvort það sé alveg liðið að þá kemur einmitt Evrópusambandið með mikinn stuðning inn á það svæði. Fyrir sumum er betra að hafa óbreytt ástand, til dæmis þeir sem að græða á því að hafa vextina rosalega háa og veistu hverju það eru? Það eru þeir sem eiga ógeðslega mikið peningin að banka. Já, ég væri til að giftast þannig manni, ég ætla ekki að neita því. Já, ég var alveg til í að eiga mjög mikið pening og sjá bara innstæðin á reikningum mínum hækka í hverju mánuði að því að við erum svo að hafa vexti en það er kannski ekki sanngjarnt að því að á meðan er ég sem er að borga af bæði námslánum og húsnæðislánum að borga, að gefa ríka fólkinu alla þessa peninga. Sko, þetta er náttúrulega risa umræða og þetta er það sem að stuðningsmenn þessa gangi í Evrópusambandið segja alltaf að verði aðalmálið að þetta muni bara lækka og ég ákvað að skoða þau gögn sem eru til fyrir hennar þátt sem sagt hvort að þetta hafi í raun og verið þannig í löndum sem fari í Evrópusambandið og það virðist vera að almennt að þá lækki vextir en svona gögnin segja svolítið sko ok, það er kannski ekki 100% víst að þetta sé út af Evrópusambandsaðildinni sem slíkri. Þetta er líka bara þegar þú ákveður að fara í eitthvað svona þá fer að taka til heima hjá þér, þú fer að breyta einhverju og svona sko. Þannig að þetta er svona svörin er ekkert endilega alltaf afgerandi en það virðist vera þannig. Mér fannst þú líka að tala þú veist að fólk sem væri inn í Evrópusambandinu væri í ákvætt í samtant einhverjum tölum. Öll ríkin sem eru í Evrópusambandinu, það er að segja íbúar, það segja allir, það er meira hlutin í öllum ríkjónum segja að það sé betra að vera í Evrópusambandinu en utan við það.
tala að það sé bara, já, betra fyrir íbúana að vera þar inni. Okay. Þannig að þetta eru bara staðreyndir. Ég held að vera líka þannig okkur. Bara period. Já. En ég veit ekki svona, þú veist, getur ekki verið bara að bulla, veist hvað, mér Gallup alveg bulla, veist hvað við, það ringir bara einhvert fólk og bara helmingur nennir ekki að tala við þau. Það er oftast frekar skrítið fólk sem svarar svona spurningu. Er það? Ég svara spurningu frá Gallup. En þú veist, hefur þú tíma til að taka Gallup-könnun? Ég gerði alveg stundu upp, sko. Bara alla kannanir sem koma? Nei, ég vel svona, ég er í svona panel hjá þeim, sko. Ég var svona tölvupost, viltu svara og svo en þegar það ringdi þig, þú veist hversu oft hefur þú tekið könnuna hvaða fjölmiðil þú ert múin að lesa í vikunni? Ég skal viðurkenna, ég er ekkit mikið að taka símtölin, sko. Herðu, en sko, hérna að því að mér var svo gaman, Helga var að tala sem sagt, og hún talaði hjá okkur báðum, talaði sem sagt börnin sín, hvernig þeim gengi að kaupa íbúð. Og mér finnst mjög áhugavert hvernig hún lýsti því. Ég á 4 börn, 2 þeirra hafa keypt sér fasteign, önnur hefur ekki efni á því að búa í fasteigninni, þannig að hún þarf að leigja hana út einhver ár til þess að og búa heima til þess að reyna að fá að búa í eigninni sem hún var að kaupa. Og það var mjög áhugavert að fylgjast með til dæmis því ferli þegar hún fer í bankan og kemur heim og sér hvernig lánið reiknast og að því hún hafði bara ekkert verið að fylgjast með þessu áður, hafði aldrei tekið lán áður og hún skildi bara ekki hvernig getur staðið að því að þú kaupir eign á einhverja fjárhæð og þú ert að borga hana sko 4 sinnum tilbaka til bankans. Sko hérna og svo annað sem að hún var líka ræðum sem ég veist áhugavert, hún var svona að tala og aftur var hún svolítið að vísa í börn og unglinga og sagði að Íslendingar væri svolítið svona eins og unglingar. Já. Og hérna við vildum fá allt saman en nefndum aldrei fara með ruslið. Ísland er stundum eins og unglingurinn þegar kemur að alls konar ábyrgð í alþjóðastarfi. Við erum til að fá allt. Við viljum fá eitthvað almennt að borða og við viljum fá pening til þess að geta gert eitthvað en við nennum ekki að fara út með ruslið, skilurðu. Já, og það er líka ógeð. Já, það er ógeð en það verður einhver að fara út með ruslið þannig að maður þarf stundum að gera það sem að manni finnst kannski ekkit ógeðslega gaman. Já. Og mér finnst að við þurfum aðeins að vera þannig í hérna, þessum bara svona í þáttökunni í heiminum af því að þetta er auðvitað bara einn heimur og Mér fannst líka áhugavert sko þegar ég spurði hana út í að taka upp evruna að hún var strax bara já. Þú veist, hún hikaði, það var bara strax, já, þú veist, ég vil evruna og henni fannst íslenska krónan low-key ekki skipta neinu einhver svona máli, ef veist hvað við, fannst það bara léleg. Og ég er svona, það er alveg, mér finnst það leiðilegt að missa íslensku krónuna, mér finnst það alveg flott. Sko, finnst þér að við ættum að taka upp evruna? Já. En af hverju? Af því að krónan er ógeðslega dýr fyrir okkur, af því að þetta er pínlítill gjaldmiðill og við þurfum að vera með rosalega miklar varnir til þess að hún hrynji ekki bara. Og ef að krónan hrynur þá verður allt miklu dýrara því við þurfum að kaupa svo mikið utan á heimi. Þannig að hérna... Er þá hrun? Er það þegar það kemur hrun þegar krónan hrynur? Já. Ok. Eða að allt sem við kaupum utan á heimi verður margfalt dýrara. Af því að gjaldmiðlinn okkar, hann miðast við allt sem er úti, skilurðu. 1 króna, hvað kostar hérna... Hvað kostar $1 eða 1 evra margar krónur og ef að krónan hrynur þá mun 1 evra kosta miklu fleiri krónur og þá þurfum við að borga miklu meira fyrir alla vöruna sem við verum að kaupa utan á heimi hvort það eru matvara eða bílar eða bara allt. Hún var alltaf að vísa í sko Dani líka sko sem eru með dönsku krónuna þó að hún sé tengd við evruna þannig hún svona gaf það í skyn að það var hægt að halda í íslensku seðlana ef við vildum sko. Já, ég vissi ekki að það væri hægt. Já, það er að vísu umdeilt. Það er alveg svona sumir hérna, þú fær alveg hagfræðingar sem segja sko, já, ok, þó að Dani gera þetta, það var nú ekkert alveg víst að það sé bara ekkert mál að gera það þannig sko. Þetta er svona eitt af þessum málum sem er svona hérna, veist, sumir segja já, þetta er ekkert mál og aðrir segja já, nei, þetta er ekki hægt. Já. Og hérna, það er aldrei svona kannski erfitt að fyrir okkur átt okkur á hvort er rétt. En hún trúði því ekki að það væri þessi Evrópuher hvorki til eða væri að fara að myndast. Já, hún var mjög ákveðið með það að það væri bara... Já,
og það væri kæmi ekki til greina að íslensk ungmenni eru bara nýtt til þess að gangi í Evrópuherinn. Við erum ekki með herr og þegar Ísland var síðast í umræðum eða viðræðum við Evrópusambandið þá lá þetta alveg ljóst fyrir. Við erum aðilar að NATO og þar vita allir að við erum herlaus þjóð og það er þannig. Hins vegar höfum við tekið þátt í ýmsu samstarfi til dæmis að vegum NATO bara á annan hátt og við förum í allskins verkefni þó að við séum ekki að skaffa hermenn. Það er bara þannig og ég sé ekki að það komi til með að breytast neitt og ég heyri það bara að það er ekkert inn í myndinni sko. Þetta er svona eina af þessum tröllasögum sem að ganga núna og bara til að ala ótta í. Og þarna er náttúrulega rosa munur á því sem að hún og síðan Haraldur hjá Heimssýn. Já, þetta er bara allt annað. Þú veist, þetta er bara alveg svart og hvitt. Já. En nú erum við búin að tala um þau bæði. Hvað svona, hvað segir þú eftir þetta? Finnst þér önnur hliðin meira sannfærandi en hinn? Ertu svona, eða hugsaðu, ok, þetta er bara fer svona eftir við hvernig ég tala eða... Ég held að þetta sé svolítið eftir bara við hvernig ég tala. Veistu hvað við? Ég sagði við að senst þetta, það er ógeðslega létt að selja mér eitthvað. Þú veist, það er eiginlega bara hann sem nær að selja mér á deginu síðan þarf að kjósa. Já. Er held ég svolítið allavega staðan núna. Já. Þú veist. En mér fannst hún kannski aðeins meira sannfærandi. Ég veit ekki hvort það sé kannski bara út í henni kona. Ég fíla konur vanlega aðeins meira. Okay. Þó ég vil kannski ekki búa með þú veist, þú skilur. Já. Nei, ég meina þetta er náttúrulega þetta mun verða á næstu vikur og mánuði. Þetta er náttúrulega baráttan það hvor hliðin er meira samfærandi. Það er, og ég meina þetta er ekki þau tvö eina alltaf að fara að samfæra okkur já eða nei, en þetta verður svolítið þarna verður slagurinn sko. Þannig að þú ert svona þú ert eftir þetta að hugsa bara ok, hver hringir í mig á kjördag, það er bara low key, þú veist og ég veit alltaf hvað ég er að fara að kjósa í þú veist borgarstjórarkostingum og svona, þá er ég alltaf bara veit ég alveg hvað ég vill, en núna er ég alveg bara open fyrir öllu. Já. Sko þú ert búin að spyrja núna Brennunjálssögu. Við fengum svolítið mismunandi svör frá þeim. Já. Ég lék eins og ný Brennunjálssögu. Þú ert að tjóka, var það ekki dreflegilegt? Sko það var áður en ég var leikona og pabbi minn og mamma þau settu upp Njálssögu í Rauðhólum hérna fyrir utan borgina rétt í Heiðmörk. Já, ok. Þetta var útileikhús. Var það gaman? Það var ógeðslega gaman. Það var geggjað sko. Ég get ekki sagt að Njálssaga sé á náttborðinu mínu. Nei. En myndir sem hún hefur hjálpað þér í starfi? Nei. Period. Bara alls ekki sko. Hann, Haraldur elskar Brennunjálssögu, hefur lesað nokksunum og strákurinn hans alveg bara skildan og allt. Sko, hefur lendið að sumir segja svona börnin sín get ekki hægt mikið. Svona ung, veistu hvað við, ég bati mitt tala frönsku það er 30 ára. Ég fekk svona það væp, já, sonur minn skildi Brennunjálssögu, ég var alveg, ok. En hún var ekki fan. Hún fílaði ekki Brennunjálssögu, en lék í því. Já, ég vissi það ekki, sko. Nei, það er alveg fyndið. Í Rauðhólum. Veit ég hvað það er, en period. Ok. Já, þannig að þess að við vitum það að eftir þessi tvö samtöl þá vitum við að það eru rosalega skipta skoðunum sömu hluti af því að þau fengu alveg margar bara sömu spurningar frá okkur allt önnur svör bara allt annað bæði vísa í oft í gögn en stundum líka er þetta bara einhvern veginn og Helga var alveg að sagði það svo sem alveg bara sömdu vitum við ekki og hún segir þess vegna þurfum við samning af því að við vitum ekki, við þurfum að fá samning að borða til þess að átt okkur á því hvort að eitthvað er mögulegt eða ekki. Það var þannig síðast þegar við fórum í aðildarviðræður. Það voru alls konar hlutir sem við bara lærðum á leiðinni sem er ennþá verið að vinna með, til dæmis eins og með landsbyggðina. Voru innleiðar alls konar svona sóknar áætlanir sem áttu að vera svona góðar bara til þess að byggja upp svæði sem að er bara hringinn í kringum landið sem að við ákváðum að halda bara áfram með þó að við færum ekki inn í ESB þá. Af hverju finnst ykkur mikilvægt að fólk segi já? Svo við sjáum hvaða árangri við getum náði í samningaviðræðum við Evrópusambandið. Í dag vitum við það ekki. Þannig að ég tel það að vera það mikilvægasta sem að á borð okkar hefur verið borið bara mjög lengi. Í þessum kosningum er ein manneskja eitt atkvæði
og þarna fáum við bara öll sama vægið að fá að segja okkar skoðun hvort að það eigi að setjast niður við borðið þar sem að hlutinni gerast. Sko ef að þú hittir mannesku sem að hallast að því að greiða nei í þessar atkvæðagreiðslu, hvað myndur reyna að segja við hann alltaf sannfæran að skipta skoðun? Já, ég myndi segja að við þurfum ekki að óttast samningaviðræður. Það sem að undir að fá að vita. Við erum að óska eftir að fá að vita hvað í þessu, hvaða samningar, hvernig þeir munu líta út. Ef að það nást samningar, þú veist, svo getur vel verið bara að viðræðum sé slitið eins og í öllum samningaviðræðum. Það kostar að fara í þessar viðræður, það er beitt kostnaður, það er óbeitt kostnaður bara í tíma stjórnkerfisins, stofnana, ýmissa annara sem þurfa að fara í alls konar vinnu til þess að sinna þessum viðræðum og eru þá ekki að sinna öðrum verkefnum á meðan. Heldurðu samt að það sé þess virði? Já, algjörlega, ótvírætt. Af því að ég lít svo á og hef bara kynnt mér þetta starf sem á sér stað þarna og sé hvernig Evrópuríkjunum farnast og afstöðu íbúa í aðildarríkjum Evrópusambandsins sem er mjög jákvæð, þá held ég tvímælalaust að það sé í þágu okkar hagsmuna að ganga alla leið, að fara inn í Evrópusambandið. Hún var að tala hérna að fara í samningsviðræður þó að maður fer ekki endla inn, maður getur samt lært eitthvað af því að meðan Haraldur var bara að fara í samningsviðræður er bara galið, þú veist, það er bara eyðislá pening og allt fyrir stopp og eitthvað, þú veist, þau eru alveg með sikkur líka bara, þó við förum ekki inn í Evrópusambandið, þá horfir hún á þetta kannski hvað maður segja, að þessi jákvæðara þú veist, að maður getur lært eitthvað af því að meðan Haraldur er bara, nei, landbúnaður, fiskurinn, tógararnir og peningarnir. Bara hart nei. Já. Sko, talandum landbúnaðinn og fiskinn og peningana, þurfum við ekki að fá okkur til okkur sem veit eitthvað það? Jú. Aðaliðið því. Já. Peningar, fiskur og landbúnaður. Hver elskar ekki að tala um það? Þetta var geggjað. Já, ég er bara til í þetta. Ég er svo spenntur. Love it, period. Takk fyrir í dag. Sömuleiðis, bara guð geymið því.